Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di channel ini guys. Semoga kalian mendapatkan sesuatu hal yang positif dan menarik di channel ini. Oke, gitu aja, kita lanjut ke videonya. Thank you. Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini kita mau unboxing lagi guys. Paket yang sangat jauh pengirimannya dari mereka sudah di sterilin tadi. Oke guys, dari SLS standar pengirimannya. Kalian udah pasti tahu lah yang di sini apa. Sombong amat. Ini kayak gini, panjang, nggak jauh-jauh lagi lah. Ininya tuh kayak gitu. Kita buka dulu dari sini aja. Ada Oh no. Oh man. "2,000 years later." Wait. Kita buka. Stang enteng dari alloy Stanley. Ini guys, oke guys. Kelihatan nggak? Stangnya model semi fat bar, nggak fat bar banget sih. Panjang 780. Nanti kita ukur apakah benar 780 atau tulisannya. Sebenarnya ada tulisannya sih di sini. Oke. Yang kedua ada silikon gel buat rem. Yang kedua, kanan kiri nih sepaket. Lalu ada cover crank nih, ada dua juga. Sama stem. Stemnya warna biru, mereknya juga sama. Wait, kebaca nggak? Coba kita buka dulu, kita pasang.
Salah. Iya. Gini deh. Ntar kita pasang, kita kencengin. Jadi guys, tinggal pasang sepedanya aja nih guys. Turun deh. Oke, gitu aja unboxing paketan hari ini. Cuma dikit. Sama nanti kalau misalkan sepeda udah datang, insya Allah ya sepeda udah datang, ntar kita unboxing juga, kita review dan kita pasang spare part yang udah kita unboxing kemarin guys. Oke, saksikan terus, jangan lupa di like, komen, dan aktifin tombol lonceng supaya kalian dapat updatean kalau misalkan saya upload video-video terbaru. Oke guys, thank you. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Action!